Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nowy naród wybrany wyśpiewa radość paschalną i nowym hymnem wysławia Chrystusa zmartwychwstałego. Gdyż On, jak lew pełen mocy, podeptał smoka otchłani i tych, co w śmierci zasnęli, obudził głosem ożywczym. Gdy piekło klęskę poniosło, musiało zwrócić swą zdobycz, a rzesza już wyzwolonych podąża śladem Jezusa. Zwyciężył oto Zbawiciel, wspaniały Władca Wszechświata. Mieszkańców nieba i ziemi połączył w jednej Ojczyźnie. A my, oddając Mu chwałę, dobrego Króla błagajmy, by nas wprowadził do domu swojego światła i szczęścia. O, stań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa. Alleluja. Zbudź się, duszo moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie, zaśpiewam Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się ponad niebiosa, Panie, nad całą ziemię Twoja chwała, aby ocaleli, których Ty miłujesz. Wspomóż nas Twoją prawicą i wysłuchaj. Bóg przemówił w swojej świątyni. Będę się radował i podzielę Sychem, a dolinę Sukot wymierzę. Do mnie należy Gilead i ziemia Manassesa. Efraim jest szyszakiem mej głowy, Juda berłem moim. Moab jest moją misą do mycia, na Edomie mój but postawię. Zatriumfuję nad Filisteą. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż mnie doprowadzi do Edomu? Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś? Już nie wychodzisz, Boże, z naszymi wojskami? Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie wsparcie jest zawodne. Dokonamy w Bogu czynów pełnych mocy, a On podepcze naszych nieprzyjaciół. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa. Alleluja. Pan sprawi, że sprawiedliwość się rozmnoży i hołdy będą mu składane wobec wszystkich narodów. Alleluja. Ogromnie wesele się w Panu. Dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie szatami zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości. Jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty. Tak jak ziemia wydaje swoje plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że sprawiedliwość się rozmnoży i hołdy będą mu składane wobec wszystkich narodów. Ze względu na Sion nie umilknę, ze względu na Jerozolimę nie spocznę, aż jej sprawiedliwość wzejdzie jak zorza i jak pochodnia zapłonie jej zbawienie. Wtedy sprawiedliwość Twoją ujrzą narody i Twoją chwałę wszyscy królowie. I nazwą Cię nowym imieniem, nadanym przez usta Pana.
będziesz wspaniałą koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, nie powiedzą spustoszona o Twojej krainie. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a Twoją krainę poślubiona. Bo spodobałaś się Panu i Twoja kraina męża otrzyma. Bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy poślubi Ciebie. I jak oblubieniec cieszy się oblubienicą, tak Twój Bóg rozweseli się Tobą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan sprawi, że sprawiedliwość się rozmnoży i hołdy będą mu składane wobec wszystkich narodów. Alleluja! Pan króluje na wieki, Bóg Twój przez pokolenia. Alleluja! Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki. Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan króluje na wieki, Bóg Twój przez pokolenia. Alleluja! Jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus, powstawszy z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy, bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja! Alleluja! Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja! Alleluja! I nas wskrzesi swoją mocą. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja! Alleluja! Ja przyszedłem na świat jako światło, aby każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy
bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja przyszedłem na świat jako światło, aby każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Alleluja. Skierujmy nasze błagania do Boga, który sprawił, że zmartwychwstały Chrystus ukazał się apostołom. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Boże, Ojcze światłości, z wdzięcznością wielbimy Cię za to, że nas wezwałeś do swojego przedziwnego światła, abyśmy dostąpili Twego miłosierdzia. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Mocą Ducha Świętego oczyszczaj i wspieraj wysiłki ludzkiej rodziny, która pragnie uczynić swe życie bardziej godnym człowieka. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Spraw, niech przez nasze oddanie w służbie bliźnim cała ludzkość stanie się darem miłym Tobie. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Gdy rozpoczyna się nowy dzień, napełnij nas, Panie, swoim zmiłowaniem, abyśmy dzisiaj z radością głosili Twoją chwałę. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty jesteś życiem wiernych, chwałą pokornych i szczęściem sprawiedliwych. Wysłuchaj naszego błagania i obdarz nas hojnie obiecaną łaską. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.